Hai, Halo, halo. Kalian dengar nggak? Oke, jadi abis gua nyapa halo, kalian akan dengar Puput bilang halo. Tapi kalau kalian dengar baik-baik, berbarengan sama suara Puput, itu ada suara perempuan seperti berbisik atau whisper, ngomong hai. Hai, halo, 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 halo. halo. Gue nggak tahu itu suara siapa ya. Yang pasti itu bukan suara Puput atau Ayu. Dan itu suaranya deket banget sama kita.